Ada neraka sekala, ada neraka sekala. Awinan mati to ada bacakan mati. Bacakan mati, ada bacakan mati. Oh, bacakan amol acintya ada nang. Apa? Nggih. Bener bacakan amol acintya, ada gitu. Ané cén madan amol acintya. Kacang suba mati sampun, amol ing acintya. Ya, bapa dong sai, ba sai ngatuang sai, ngortangné sai, gitu. Di media sosial kasal ba ada nak mati, amol acintya, amol acintya, mati matabrak, amol acintya, cicing ci mati, amol acintya. Sing ngerti, sing ngresep apa artin amol acintya. Sing ngerti apa artin amol acintya. Nyén dadi ngraosang ngucapang amol acintya. Ngerti ci? Kudu sing ngerti kemudian gaé ci status amol acintya gén terus. Hah? Gebag bungut itu amol acintya ya. Apa artin amol acintya? Amol, amol, awang-awang, wong-wong sing ngenah sadu tan sangkan paran gitu nak sing kena pun ngraos tidak terpikirkan itu acintya itu tidak ternilai, tidak terpikirkan. Tuh, sing idang tidak terpikirkan sih. Sing idang tidak terpikirkan. Kenapa sing idang sih? Pang idang sih sing kanti berpikir idang sih. Tidak ternilai idang sih. Ané dadi ngucapang amol acintya yén sing maraga pandita wiku sulinggih. Pada dadi ngucapang amol acintya. Lah terus sing nak harapan doa nang boya harapan dadi sing harapan kalau tebas tegah-tegah. Betegah ci nak dot ngalih harapan, sing tercapai harapan ci magebug, ci magoyang ci. Sakit tebas sanget. Awinan selaras dan seimbang. Amol acintya, amol itu artiné awang-awang, uwung-uwung. Acintya tidak terpikirkan, tidak ternilai, onyang beliwat di alam kesadaran sinawang, alam siwa pang sinawang. Alam siwa tawang ci, pun wayang-wayangé. Sing ada sifat, sing ada nu ditu. Tidak terebut, tidak ternilai, tidak terpikirkan. Betara Surya, Betara Siwa, Siwa, Parama Siwa, Wisnu, Brahma, tu nu sifat. Ngelah sifat, ngelah sifat. Né, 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 malu, né, né. Betara Wisnu, nu ngelah sifat. Betara Brahma, nu ngelah. Kén buktiné Betara Wisnu tu ngelah sifat, nah. Ci nawang Betara Wisnu. Sing. Nang ci sing nawang bapa ngurin ci Betara Wisnu. Busan jam 1 makiré ngeseng itu tedun itu Betara Wisnu tu, ba Wisnu sekala tu. Yé, yé, ba Betara Wisnu. Yé, yé. Yé, api Betara Brahma tu wujud visualné tu. Artiné yé, yé ngelah sifat. Sifat yé, sifat yé, ngenu nang kén yé, sing ada yé, ngenu idang ngemenékan. Artiné Betara Wisnu sing idang ngemenékan. Betara Wisnu ngelah kekurangan, ngelah cacat, ngelah cenala. Ida Betara Wisnu kéwala Ida bisa ngenua nenggen sing idang munggah, sing idang ngemenékan Ida Betara Wisnu. Yén sing bantu kén Sang Hyang Sania. Itu tuh. Perlu bantuan Ida Betara Wisnu, Ida Betara Sania mantu sing itu dan sing idang menék Ida. Itu buktiné Ida Betara Wisnu nu maraga sifat. Sifat, sifat. Sifat Betara Brahma, sifat api panas. Tidak berbentuk. Telapas. Kuas. Itu sifat api. Itu sifat Betara Brahma itu. Sifat Brahma, sifat api. Ngemenékan, kita ini nepuk api bisa ngeluarnya. Yén sing siam ci yé. Ya, coy. Betul, awinang rong telu tu pelinggih Betara sifat. Betul, betul, betul. Di rong telu tu pelinggih nu maraga sifat. Brahma, Wisnu, Iswara. Di tengah Iswara angin. Angin sifat angin berubah-ubah. Tuh awinang pangné berdasar sing dadi saling sumah kesumah pang sinawang. Pang sing penati ngawag, ngudiang da bagus, ngudiang nak agung, ngudiang kakiang sing dadi mabakti jani jumah Mangku Dalem. Utuk to dasarné ulian nu Batara Wisnu Sang Hyang Trimurti nu kaiket antuk Siwa. Utuk to dasarné kraos madan déwa tengen. Mati bapan ci, suud ngaben, suud mamukur, malinggih di rong telu, to madan déwa maraga sipat. Maraga sipat, maraga sipat, nu ngaba sipat-sipat, unsur-unsur materi. Unsur manusa, unsur manusa. Mangku, pan dani orin mabakti itu jumah ipah dani di pandépannya, ya. Atur rong telu masih, tunggiang sing nyak. To dasarné, dasarné. Ulian nu déwané mengandung sipat. Bénjang déwa sing nu ada sipatné, mada dadi sumah, sumah, kesumah secara umum. To madan Amor Acintya. To Amor Acintya. Mengerti ci? Mungkin ngawag ci Amor Acintya, Amor Acintya. Ngerti ci? Sing ngerti ci. Ini sajan bapa musuhan tutur, gitu. Yén sing ngerti, néné pangaluk. Sinawang kéngkén gambaran Batara ané madan Acintya tawang ci. Tawang. Gambaran Sang Hyang Acintya, simbol Sang Hyang Acintya, gambarné tawang, tawang. Nah, yén sinawang, dija biasan ci nepuk simbol pewayangan Ida Sang Hyang Acintya, di Padmasana, nah. Oh, yén di Padmasana, dija ci nepuk Padmasana, to buin pertanyaanné. Di Pura Désa ada. Di Pura Kawitan ada. Ditu mara ci dadi sumah kesumah, gitu, di kéné. Kéto, kéto. Sing ngawag ci, Amor Acintya, Amor Acintya. Artiné né beneh to, jeg dresta kuna duang banjar to, anu. Yén ada nak mati, nyén mulih ka umah wayah, gitu bacané. Mulih, mulih ka umahné wayah. Ka umah wayah, mulih ka umah wayah. Artiné mulih, mulih ka umah wayah to artiné dini sing dini umah ci artiné. Artiné ci dini kos, artiné ci dini. Ci kal mulih bén pidan ka umah tanah wayah, awinan sing yén cara bapa nak mati to sing ada. Begitu. Sing ada nak mati, sing ada nak mati. Itu buktiné ané abénan to nyén. Nanang raos sing ada nak mati, besekan ada nak mati. Nah, gitu sing gitu. Anggo raos menghibur. Buktiné sing ada nak mati, buktiné bén mani kasal ba ci ngelah cucu, ba ci malaib ka tegal saat maluasan. Ngaluang matakon, nyén ngidih nasi, gitu ba ci. Ih, bapa, ih, pekak, ih, kumpi. Begitu. Kenapa ya Amor Acintya? Ya aja. To, awinan suud mamukur, ngaé yadnya padudusan. Oh, suud mamukur, madudus bagian ngaturang padudusan. Maksudné pangedas-ngedasan sipat-sipat déwané né. Sang Hyang Trimurti né sipat yéh, sipat momo, sipat ego to nak nu leket Sang Hyang Atma, dong suba ya sang maraga Sang Hyang Suksma. Sang Hyang Suksma, Sang Hyang Suksma. Sai orang Parama Suksma, Parama Suksma gitu. Sinawang artin Sang Hyang Suksma. Sing liun-liun, sing nawang liun-liun, bapa ngurin, bén mani sing ada ortang bapa biyen. Lah, artin jani pamargi Ida Sang Dharma Wangsa gitu. Yatna, yatna. Paricara kedua inggih sampun sedia pisan. Titiang ngiring pamargin Palungguh Iratu. Lintang swargané sampun makasami. Biak degadi. Rauh tutunané. Rauh dija, teked dija pamargin Ida Sang Darma Wangku. Kejuan nira Sang Hyang Sata Kerana. Sasambating wateking pareta atma kuda. Jongjong. Ayu cerah katuara. Karena sesambating parwateking pareta. Jerit-jerit, gelur-gelur Ratu. Tegal panangsaran biak temak. Wénten tegal linggah. Wénten, wénten pepayon. Wénten, wénten entik-entikan. Yuk, yuk. Tan sepira wénten gegesang panes bara. Aduh! Parwateking atma lara. Sentana Sentana. Aduh, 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 Sentana. Kedija nang, kedija nang, apa adané? Tegal panangsaran. Tegal panangsaran, tegal panangsaran. Kelek nang kelek. Nguntul linggah tegal panangsaran jeg kelek misi atma meredah. Jerit-jerit ngeling atmané, "Tulung, tulung, tulung waké Sentana, tulungin waké Sentana." Aduh, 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 tulung. Tulung, tulung Sentana, waké tulungang tingtingang waké, baang, baang waké ngidih yéh aclegekan Sentana. Iwasin sing mapahawasan mirib cai Sentana tekéning waké. Gerayang-gerayang dini di tegal panangsaran dadi entik-entik kawah Sentana. Mabongan-bongan cai di mercapada, waké sing baang cai ngidih tepung tawar, liwatang tekén telung, telung tiban. Tuh, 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 nah. Né atma, atma sing makianang liwat tekén telung tiban. Dadi buta cuil, dadi buta cuil waké Sentana. Nah, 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 nah. Pamastun waké cai Sentana makejang. Mayadnya gedé-gedé ngenteg linggih, nglarang nyalanang manusa yadnya. Sing inget cai tekén ngelah pitra dekot Sentana. Pamastun waké cai Sentana makejang. Nasiné suba di bibih bakal rebut waké Sentana. Aduh, nah, tuh, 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 nah. Tuh, awinang ila-ila pesan. Déwa yadnya, pitra yadnya. Ngabén, ngabén. Nyalanang déwa yadnya ngenteg linggih. Yén nu ngelah pitra daki, uli betén pitrané nemah. Mamisuh, mamisuh. Uli duur Ida Betara ten kayun jenek enteg malinggih. Inggih panesné tu tongos dadi manusa di tengah-tengah. Né duur neken tuun. Ané betén nyegok mené. Oh, ini manusa kerauh manusa pada. Manusa pada, manusa né keseimbangan né tuun. Sentana. Betara tuna. Ada. Ada. Sentana. Tuna mangké cinten waké Sentana. Peteng, peteng ngelonang waké peteng, sing lebuk pasih nut, gunung api, dija jalan waké Sentana. Ada. Ada. Sengi-sengi atma ngeling dah. Atman nyén kéto nah. Cara mitran bapa, nah, nah, nah. Atma kapeteng, atma kapeteng. Ada atma mabobor. Apaan mabobor nang tuh, tuh, tuh. Serirané mabobor. Ada i buta mundar-mandir né teka. Buta apa nan? Buta mundar-mandir. Buta sing lah gaé to buta mundar-mandir aja ni. Ah, mula ada adan i buta mundar-mandir, ngaba tumbak, muncuk tumbak ngisi api sing mati-mati. Né boné nyadang atma. Nyadang atma né demen selingkuh. Yén nak luh demen mamuas kén nak muani. Yén né muani demen mamuas kén né luh. Né tumbak. Serirané, serirané tumbak. Serirané, serirané. Apa madan serirané? Képné kéto. Apané? Képné. Képé tunjel nang tunjel. Apa képé to? Bikin takon kéto. Tunjel to bobor. Yén né muani tunu. Kéto ika hasilné pikolihné nang. Kéto koné. Madak bapa pang sing kéto. Tu lawat-lawat makejang. I buta mundar-mandir, i buta mundar-mandir. Oh, tu, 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 ada bebutan ngaba gergaji tu. Ngaba gergaji, ngaba gergaji. Getep. Getep baong atma. Magetep, magetep baong atma. Ngepasah ngada atma sing misi tengah. Artiné dugas idup sing taén nyalanang bakti, megat-megatang bakti. Yang inget tekén kawit sing tawang, lelintikan sing tawang. Aduh, tulung.